Los hnub no kuv tshawb kuv lub hnub nyoog, kuv hnub nyoog 15 xyoo kuv nyob hauv no. Koj tsis txhob nrhiav, koj muaj nyiaj ces koj yeej tsis laus li os. Los, ces kuv muaj nyiaj kuv tsis laus li ntag. Puag thaum peb ntaus tej quav nyab nplej no ntau mas, kuv hnub nyoog 15 xyoos xwb na ces coj hluas nkauj tuaj mas tshawb cov quav nyab no ces nkag mus pw pog hauv, tsis muaj pam li los yus thiab tus hluas nkauj pw xwb ib hmos kuj kaj ntug thiab na. Tsis no kiag li na. Es koj puas hlub kuv na? Hlub mas. Los, tiag tiag los. Honey, cas koj yuav mus ntxim hlub tag mov li os? Tos luag tej los hais tias dej me ntses loj no ces yog koj ntag. Tiag los? Me Honey, kuv tsis paub hais tias xyov koj lub cev muaj dab tsi zoo rau kuv, ua cas yuav ua rau kuv nco koj thiab tseg tsis tau koj, tham nrog koj nyob li no tas li tas li tas li tas li thiab hos. Los. Koj nyob kuv nrog kuv cov niag lub noob tham ib pliag seb puas yog lawv ua hauj lwm ua li cas lawm los ces lawv tsis pheej tab hu los nug kuv. Hello, Yob los? Koj mus kho koj tus mob es koj mus kho li cas os? Koj tsis paub hais tias tim no hauj lwm ntxhov hnyo es nqi vaj nqi tsev los tuaj es koj tsis paub rov qab los tsev los? Koj niam, koj poj niam hu dab tsi los heev ua luaj li na? Ua si ntev tos kuv mas. Koj puas paub hais tias tseem mob mob kuv qhov mob kawg, kuv tseem nrhiav tshuaj kho, tseem nrhiav neeb kho es tseem tsis tau zoo, tam sim no kuv tseem tab tom kho na. Cas koj tsis nkag siab kiag li lauj? Koj kav tsij los tsev tsuag tsuag na, tsam ib pliag lawv muab koj li nyiaj txiav ces koj tsis tau nyiaj siv os. Koj los txog seb koj noj dab tsi na. Koj tsis txhob hu los tuaj tuaj rau kuv, nyuaj nyuaj kuv siab, kuv kho tsis tau kuv tus mob. Tham li no xwb. Honey, muaj dab tsi os? Twb yog kuv cov niag lub noob txiv wb tsis paub hauj lwm, lawv hu los nug kuv kom kuv qhia seb yuav ua li cas no. Los. Niam, mus nco koj tshaj plaws li, yuav ua li cas ntshe tseg tsis tau koj li. Los, kuv los ib yam thiab. Zaum no mas wb sib hlub lawm, cia lam cia ua ke, tuag los tuag ua ke na. Loj zem kiag li os sawv daws. Mas sawv daws, koj mus dab tsi ib hnub os? Niam, twb yog Yob tias kom kuv nrog Yob mus ua si no es kuv coj Yob mus ncig ua si lawm xwb os. Los, me tub Yob, koj coj kuv tus me sawv daws nej mus ua si los? Niam tais, twb yog kuv kom mas sawv daws coj kuv wb mus ua si lawm na. Os, tsis ua cas me vauv, yog tias koj coj kuv tus me sawv daws mus ua si ib hnub no lawm tiag ces kuv muab rau koj yuav ua poj niam lawm na. Es nce toj koj yeej mus soj, nqis hav koj yeej mus kav na. Yog tias koj muaj plab mob xws li noj tsis tau qaub ntsis, haus tsis tau dej qab zib, haus cawv haus npias poob nthav rau hauv plab xwb ces ua rau koj lub plab mob ntsis kub lug, twv ntees rau pem kaum siab, nruj koj cov hleeg plab dhia dhia, nruj taug koj ob tug hleeg nraub qaum, ua rau koj taub hau kiv kiv, tsaus tsaus muag, los yog ua rau koj noj mov zoo li tsis poob plab, zoo li cov mov pheej khuam rawv lub qawv rau ntawm kaum siab, tus tib neeg qaug qaug zog tsis los siav. Txhob ua siab deb thiab, coob tus cov tib neeg uas lawv mob raws li ntawd, lawv siv tus tshuaj no zoo thiab ntxim los lawm. Es kuv ntseeg tau tias koj yuav coj mus rau rau siab siv thiab caiv caiv ncauj tau raws li qhov kuv qhia, nws yuav pab tau muaj txiaj ntsig rau koj tib yam nkaus.